Pamiarsa, pemerintahan Presiden Jokowi rauh mangkin sampun sumangken antuk urati ring kawéntenan sumber daya manusia Indonesia malarapan ngwangun sekolah vokasi antuk medalang tenaga kerja sané mabobot. Parindikan punika kasanggra becik olih samian angga. Visi pemerintahan Presiden Jokowi indik nincapang pikobet kasanggra becik olih samian angga, silih tunggil ipun saking praktisi pendidikan Gusti Ketut Suranata. Dané maosang sajeroning utsaha antuk nes pengangguran saha taler nincapang wirausaha baru, sida kamargiang malarapan madué skill utawi ketrampilan saking para yowana. Kawagedan skill inucap pinaka prasarat utama antuk masaih ring genah pikaryan saha kajantenang sida mungkah selah usaha. Dané dahat nyokong ring pamargin puniki, sané ngawit mamargi saking widang pendidikan malarapan ngwangun sekolah vokasi antuk ngasilang lulusan sané trampil sida masaing saha madué kawagedan. Kembali lagi kepada kompetensi, karena komposisi kompetensi itu yang diinginkan adalah ada knowledge-nya, ada skill-nya, ada attitude-nya. Di situ udah jelas, maka knowledge itu cuman minimal, maksimum itu 25%, Pak. Jadi skill-nya berapa? Minimum 75%. Jadi apa? Kalau diinginkan di dunia industri ya skill, Pak, lebih banyak. Bukan knowledge-nya lebih banyak, gitu loh, Pak. Nah, itu yang menginginkan untuk di dunia industri memang banyakan yang skill yang dicari sama sikap kerja. Yang terpenting itu kan attitude, Pak. Kerja, attitude. Kalau attitude-nya bagus, saya yakin semuanya akan bagus. Kawewehin pikedeh sumber daya manusia ring era industri 4.0 kakantenang sayan nincap mawinan ngarepin panglimbak teknologi, mesin, sistem digitalisasi, miwah kecerdasan buatan. Kaaptiang para yowana sida nagingin pabuat jaman antuk nincapang kawagedan ipun. Riasa miwah Indrawan, Bali TV.